Кыгынгытым нытынан тулуппат сағын уынан туалан эреддир. Джокуске корот хабылдар хабар тутугар турар Короленко улысатын 4-6 сөмірдәк жетонлық тоқтыры тенлік алғамыттыра раттан. Сәйлі Екатерина Мосова материалығар. Урбут аскам тоңор, уэхеттен борса кырыр, истиэне эңнейбет, мосты хожай бұд. Төгірік төрден сылығар барды, Лидия Игнатьевнаны жиуат кығалғата әрейбіті. Сеттонус састақ күрджағас бүйк ажияға күгін сенерін күтті. Алты болан семиллен лороллар, кәргені чөрапчы көрілдудын күттілаға уан сыллағата суық бол бұд. Тыл түстанат, тыл тылынан кейрі хөп, кумағы ра көп көп бұл. Мана то он улера хайдим, были улахам тумнылар. Туда тугар дия тутаннар бетни уманна киге, эти чалбаут. Короленко атынан улыссаға тұрар 4-6 нөмерді ақмас тұту ұркута геологтар жиелер етем. 1939 сыллаққа маңнайгы әтеген топуттар бейенес сылға үрдетен мен деменден бербіттер. Білген икі бадияғынан уандан тақса ғыл олырар. Воду мы привозим сами себе. Слив у нас там тоже вот на мусорка, это постоянная проблема, мы постоянно ругаемся. Подъезд вы сами видели в каком состоянии. По лестницам ходить страшно. Олгынан баран бүджия қарбақ сулар тұруқтақ тұту ақсаныгар келдерілілік. Арай аспыт сайын оптима строителдеттен келен олықты оқтыры көрсен әтей көтек біттер. Дети азия хағына, манна гараж тұта бұт көрі бітте біттер. Оны баран жонны көр біттер, оны қастан мұттыр. Білі біні болса, тұла аяқтырғы тұтылығы деккілі күрі қосты аққы бар тегірі. Оны баран қанына бата бұ Оптима стройдер бываны чахынный организация бар, кенелер корыпкы кирсеветтер, частный браптары. Отчетугар өстет серии иннене тұтылуы джелық тоқтырын кығалғата қаған бағарылдай. Заключение специализированной организации ден бар, где технический тұрғын көрдір. А у специализированной организации заключения того, это кенелер обращения барыгар. Онна хас бибди квартира бары правоустанавливающие документарын прилагайдық тақтыр. Хоғыр договор социального найма, свидетельство о праве собственности, а ветер ордер. Он тут торговит. Итериали бары кумағыны, жиланы, хомидақтырны дағыны, кығалға, салғынға, янар чинчилях. Тоғы детер программа басығы дүйімеғар 2012 сылға дере. Испейкі кейбет, ерге тұтуыры көтілілер. Төй табалығыне ерін сарын болар, әрел күйма кыламныр. Бағар білген бол батағана федеральный тосқол 200 дүйімеғар қапсықтының сөп. Екатерина Лосова, Владимир Павлов, Илья Жараев, Сахар Ленинетте, Чекускай.